Hola amigos de su canal Power Tools, sean todos bienvenidos, espero se encuentren muy bien. En este video vamos a hacer una nueva puesta a prueba de estas dos herramientas, en este caso son dos taladros percutores de la marca DeWalt en su línea 20B Max, línea XR, sin carbones o escobillas. Cabe resaltar que de estos dos taladros, DCD999 y DCD1007, que son los más potentes en el mercado de DeWalt, ya hemos hecho una serie de pruebas con diferentes tipos de baterías. Sin embargo, en esta ocasión vamos a utilizarlos o a probarlos con las baterías de mayor potencia para cada una de las tecnologías. En este caso, el DCD999 tiene la tecnología Flexvolt Advantage, de la cual ya hemos hablado y tenemos incluso videos haciendo pruebas de esta tecnología. Entonces, este taladro con esta batería va a tener su máximo rendimiento frente al uso con una batería DCD205 según nos indica DeWalt. Para la tecnología más avanzada actual, simplemente se está denominando XR, tanto en herramienta como en baterías. Así que este taladro en conjunto con esta batería va a tener el máximo potencial respecto de su uso con una batería DCD205. Es decir, que vamos a probar ambas herramientas con las tres baterías con el fin de evaluar las tecnologías Flexvolt Advantage anterior y la nueva tecnología XR, comparándola con la de CB205, que es la comparación que siempre hace DeWalt para indicarnos el cambio de potencia de estas herramientas. Cabe resaltar que esta no es una prueba de laboratorio, es una prueba empírica, donde lo único que queremos hacer es simplemente darnos una idea de la potencia de las herramientas y la optimización de tiempo de trabajo al utilizar los diferentes tipos de baterías y la optimización con las tecnologías que cuentan cada una de sus baterías. Así que espero este video les guste. Si es así, les pido por favor lo comenten, lo compartan, le den like y sobre todo y más importante se suscriban al canal para continuar haciendo contenido como este. Así que vamos a las pruebas.
Muy bien amigos, hemos podido hacer diferentes tipos de pruebas utilizando las 3 baterías. Son pruebas de alta exigencia que llevan a las baterías y a la herramienta al límite. Y aquí al final de este video estamos dejando el resultado de cada una de las pruebas y con cada una de las baterías. Y ustedes podrán sacar sus propias conclusiones, tanto del funcionamiento de la herramienta frente a la eficiencia con los diferentes tipos de tecnologías de baterías que está implementando DeWalt en este momento. Así que espero este video les guste. Si es así, como siempre les pido, por favor, comenten, compartan, denle like y lo más importante, suscríbanse al canal y activen la campanita para que reciban la notificación de nuevos videos del canal. Nos vemos la próxima. Chao, chao.